Dan ini ya teman-teman ya, kita cobain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Umi Jaden. Teman-teman, di video kali ini Umi Jaden mau berbagi yaitu resep ya. Ini obat ya, sekaligus dessert ya, untuk obat batuk. Jadi ini sangat menyehatkan. Mau tahu bagaimana buatnya? Simak terus videonya. Ini ya teman-teman, bahan-bahannya. Saya di sini ada 4 buah pir salju ya, pir kuning seperti ini. Ada sedikit gula batu, ini boleh banyak kalau yang suka manis. Dan juga ini adalah biji jimpo ya, jinpei. Ini nanti ambil 1 sendok lebih ya, 60-70 butir gitu ya, dihaluskan. Tapi ini saya agak kasar aja ya, nanti bisa dimasukkan ke dalam sini. Jadi bahannya sangat mudah. Nanti saya kasih sedikit jahe dan juga garam. Nah, ini jimbonya saya haluskan ini ya, boleh halus sekali, boleh kasar. Ini saya tambahkan sedikit garam dan juga jahe teman-teman. Jadi karena jimbo ini ada setengah pahit gitu ya, ada sedikit pahit-pahitnya. Jadi ini saya tambahkan jahe dan juga garam. Jadi ini kita aduk, baru kita masukkan ya. Ini sangat bagus karena sekarang saya sendiri dan anak-anak satu keluarga di sini batuk ya. Jadi ini kita makan selain dessert, ini juga obat batuk. Nah, seperti ini teman-teman ya. Ini kita lobangi. Kita ambil seperti ini. Nah, bijinya kita buang. Kita lobangi di tengahnya seperti ini. Kita ambil bijinya keluar, kita korek keluar, lalu ini kita bagi 4. Kita bagi 4 karena saya ada 4 ya. Boleh juga itu jimbonya ya, ini biji putih-putih ini banyak juga boleh gitu, sesuai selera lah ya. Saya kasih 1 sendok teh saja masing-masing seperti ini. Lalu kalau sudah kita masukkan bubuknya ini ke dalam buah pirnya, lalu baru deh kita tambahkan gula batunya. Kalau nggak ada gula batu, teman-teman bisa menggunakan gula merah atau gula kelapa ya teman-teman ya. Jadi sangat mudah sekali ini. Nah, seperti ini ya teman-teman. Bagi yang suka manis boleh ya, boleh tambah gulanya seperti ini. Nanti kita tutup, lalu ini kita kukus teman-teman. Kita steam, kita kukus ya. Oke. Saya sudah 2 kali bikin teman-teman ya. Nah, seperti ini ya. Ini gula batunya seperti ini, baru deh kita kukus. Maaf ya tadi agak gelap lampunya, nggak saya nyalakan. Nah, seperti ini kita kukus 40 menit sampai 1 jam ya. Nah, kalau semakin lama kan semakin lembut gitu ya. Tim pir salju ini di Cina atau di Hong Kong di sini sangat dipercayai ya, bisa mengobati batuk teman-teman. Jadi untuk batuk berdahak gitu ya. Dan saya memang merasakan memang lebih enak gitu ya. Jadi selain buat dessert untuk cuci mulut, ini juga bisa menjadi obat tradisional, obat Cina tradisional ya teman-teman. Jadi ini kita didihkan dulu ya teman-teman. Kalau sudah mendidih, kita tim, kita kukus, lalu kita kecilkan apinya. Jadi kita kukus dalam posisi api kecil seperti itu ya teman-teman. Jadi nanti biar hasilnya lembut gitu. Nah, ini teman-teman, ini sudah matang ya. Seperti ini tampilannya. Ini maaf ya, suara saya agak bindeng. Ini karena batuk. Nah, ini seperti ini.
Nah, dia akan mengeluarkan air dan ini pirnya nanti sangat lembut dan baunya wangi banget ya karena ada jahe. Dan jadi ini pahitnya sudah hilang teman-teman karena sudah ditambahkan gula batu ya, gula batu. Oke deh, ini kita angkat teman-teman ya untuk disajikan. Dan ini ya teman-teman ya, kita cobain buah pirnya. Học bò để chiều, học bò để chiều, học bò để chiều. Nah, ini sangat lembut, sangat enak dinikmati hangat-hangat ya teman-teman ya. Enak. Enak. Anak, Yummy. baby. Yummy. Baby. Enak. Enak nggak? Enak, enak nggak? Enak? Ada bola Ah. Không thể cả. Yummy. Baby. Yummyเลยว่ะ enak. I love. Enak. I love. Yummy. Teman-teman ya, ini si kecil suka dan ini tinggal yang terakhir, suapan terakhir. Oke teman-teman ya, silahkan dicoba, semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa dukung terus channel Umi Jedan dengan menekan tombol subscribe, like, dan komen, dan juga di share ya. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.